Kardom, prangsi nil tum nis 24 Karbiang Long channel kelang ratu panal tum pan kardom pasiri glo kardom lapente Karbiang Long rat transta me hodaita kimi sana beta na wan pi version nil tum nis 24 Karbiang Long channel panili tum nal tum pan beta kimi pini le transta me na wan pilo nam pini beta ke mela ke munit akai long mate pirthe munit hachelo mate pirthe long thengpi thengprang pendang long munip nor pendang long asontin ache thebang puna phi anke itum kinang sot asondo ko pi kinang sot ason pende ilitum dawai daru lahai hui ke litum kena sot binong pulitum kado ko bang puang pitum stame chini lasan thak rasi pini alang litum Institute of Homeo Health Science and Education Ayush Foundation alang litum INGO pen patirpi ponsi pini jongthung hawar mate dena rong long kedo jongthung hawar long lunse timu rong alang litum dak jaimek padang pon lo bangso jaimek lake alang litum amen kirpon lake traditional medicine plantation program alang litum bangso jaimek deng pon lo bangso jaimek bothak alang litum pini ka chingki chengbai ko anang deng si lema lapen de pini chingki chathan ko an angkung si lema bang so pathak nil tum ke chengpen kijut nil tum nis 24 Karbiang Long channel kelang arab doan lapen de Karbiang Long arab doan masamili kachin nang paklain phan bori penjil pen karjuben ke thak asaing ko nitum deng ponje aprang sin tum bang so pathak kachini phan bori penji Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation MD mate Managing Director Dr. Bida Singh be alang hin pensil tum bangso pini assign kung kedeng la penta jai mek bothak alang lipan pensil ka chini pan bori ponpo aprang si sir nil tum niston 4 Karbiang Long channel panang lipan kardom phasi glo sir kardom nang li pini puji pini nang tum tu ajai mek ko pia ke mang se nang li tum bangso jongthong hawar mate dena rong long ido jongthong hawar lun se dim rong nang li tum na hompre hom par pipia jai mek nang tum pinar suni deng pon lo etum kedeng pon ke lapuson lo je pirthe adam sorjon det kipa plang pon thingpi thengphang babbi pen dawai ha phusar pisar ang thu na long gido dawai Karbiang Long non puthot do pet langbu labangso jongthung hawar long birta kirip kitar lipen ke long karjulong si ditum labangso medicine plantation nursery lapen ke ladak kelok ke pheng ben senglok porom puthi ben senglok dawai ladak chepador un labangso adawai kiri kitar lip dolang pu pensinil tumpini labangso traditional health center labangso Karbi Kheyangbong kachepada ronji phansipiri rongthom rong asar nang je tongdun ingtia rong kro rong timung rong arat mekardwan pini labangso ajai megalong kachetong nilni ning sampik tapen kichun angthek non pini klang daklo asini litumahin ben bangke NGO pen traditional health center bangke puthot prabjin pen kangpu ponji phansi pini nilitum cerai pon lo bangso center kang puji punang litum rong sar pen pipuji te bini tarik thongker esiar ni den gaw hawar jongthung lusitimu rong along ki bipon NGO ahin ben ke papon traditional health center pu labang ke ni tum dak jongthung hawar rong sirkep do labang so bang ke ni tum bang ke nang sor la si ni tum long ki bije bang si chidon sar lo kurang tu choro lo nang hin pen pipi ping bangso center kang pini labang ke mesen alam lo la traditional health center pu dak jongthung alang le tum NGO pen ke wang labang so ni tum phan nangkawan pithek pod alang le tum phan stamel labang so NGO atum phan choropar lo la sini tum labang so traditional health center bang ke ni tum la jongthung ke do anarat la pen tela dak chitong do anaras tamel labang ke chikroi hol kurang tu choro lo nis 24 kalang rato nang litum han pothot alang litum alam pen stame long pon lo alang litum bangso center kang puji mate bak se chelang adi mate se chelang hem kang puji pa di malang litum ke mang pen alang litum NGO pen ke mang ateng se alang litum bangso rong ratus stame mente alang litum rong sirkep du sin tum lam ripon long lo alang litum rong sirkep du pen stame alang litum kado we same chedon nu pusi alang nil tum beta ripon long lo lapente no kedam tang por alang litum ke mang athepi bang alang litum dawai daru puthak pente litum kenang sobinong mande Karbiang Long rata tum kachini ni se onam bate ing RO dawai darus tam ing RO son chithek ponong la son lamso dawai kang RO joini si alang litum institute pen mathasi mate NGO pen mathapon se alang litum langso dawai puthot si ko son pen si kirim ki bitu pa mekajima alang litum mang pon bangso kirim ki biye puthak mate pipia dawai ma pi ko son make bangso puthak lapuni do alang li phans tameni li chini phani bori ponje nang li Karbi pen kison sepon adawai daru puthak nang li hin pen pipi chini ba pen nang li tum Karbiang Long rat thanang hin pipi tham nili tum nili chini ante la kai son thane tumeng long lum padeng ke do ke di la ki ho hormon chalo kona neri kyang ban telong ta ho la hai chalo ke la ki ho he rong pang ri ho
lai do hala samne the si bi ulai hai hai ngahan la anna device ai delu mati englong arat ke device ai delu nang li ka chini pen ka do ve son ko ana dawai nang li chi chini roxy nar ke pe doji mo masi tong si nut bag jong sinang jatu na bang du poten ni invest sor lo ke dam hai he mati la ha dawai kirim ki bi phanang li ning matham matha ro ni li ke hodai ta ni la son pen si kereng tang delu ke ha ni li po ni li pa jong ke son pen si ni phana pareng dewa biji belo selian belo anda ke biji hong belo ni pa jong na pa the ke habi thara ma devai pen lok sini tumhana pa the ke sinan putan la son dulong bom ni ta kurang thani choro lo news 24 ka lang ra dang li tum chini pon lo la son tak thak si karbi a khai long jong si dawai daru mate theng pi theng prang pen ke paman pon a dawai daru jong si la son tak tha inut jong si son throk si soner kep jong si ong dung abang phuang phidolup de li tum dawai daru mukhas ta chelong lap ji pusi li tum non mat angring long pon la son tak tha sin tum ansu se news 24 ka lang rat ma ansu sin tum misan misan beta nang paklang phani tum bori ponji tame non bangso saing kung kenil tum ansi ri ponjak pon hilong camera person phangkri tran chang charap chidum pen beta pang da pon li jiten tron news 24 karbi anglong